Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous, bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi sur Piment TV, bienvenue dans cette émission de cuisine ke zot i atann tou lé semèn, parske nou na linprésion vréman ke lémision de kuizine la, tout le monde en parle. D'ailleurs, mi pas partou, ke se soi La Réunion, Madagascar, Maurice, Rodrigues, Comores, Mayotte, tout le monde parle de cette émission de cuisine là. Beaucoup à Madagascar, hein, parce qu'à Madagascar, les gens regardent Kanal Austral beaucoup, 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 beaucoup. É sa, nou lé kontan pou sa. C'est pour ça que la thématique malgache lé toujours présent chez nous sur Kanal Austral et sur Piment TV. En tout cas, aujourd'hui, nou kuizine. É nou kuizine avèk Calix. Zot i koné Calix, la, li vien du sud, li, Calix, hein. Comme la chanson, là, je viens du sud. Eh ben, Calix, li, li vien du sud. É aujourd'hui, li vien avèk in afèr ke tout kréol i èm. Tout kréol i koné osi, d'ailleurs. Moin, mi èm pa tro parske, mi èm tro, lé bon, hein, mé mi èm pa tro parske à cause de la goutte. Parske lé pa tro bon pou la goutte. Eh ben, sé zandouy. É Calix sa fé anou in kari zandouy aujourd'hui o brèd. Donk, du coup, li la fine arivé la-o parske Calix la, mi té randévou 10 heures jeudi matin pou la kuizine. Dopi 8 heures, li la fine arivé. Donk, dopi 8 heures, li asiz la-o, li atann amoin. Li sa alim do fé toujour. Li sa shof in pé do fé. Li shof do fé an été, li, Calix la, ben, ariv la-o, ma di ali in instan. É Pierre, dopi gran matin, li lé la. Li oubli tomat. Donk, li di amoin, arèt in ti kou pran tomat. Donk, moin la arété la, mi sa pran in ti kou tomat a koté. Épi mi mont é nou retrouv la-o tout de suite pou sèt émision de kuizine. Li lé la, fine ariv la-o. Nou sera pa nombreux aujourd'hui. Une petite cuisine un peu entre nous. Nou sera peut-être à cinq ou à six personnes maximum. Donc, une petite cuisine un peu intimiste, un petit rougay boucané. Non, pas rougay boucané, rougay zandouy avec des brèdes dedans. Mais quelles brèdes, mi koné pa ankor. La, ma di azot talèr. Mi pèrd pa le tan, mi mont, nou retrouv la-o tout de suite. Lé bon ? Allez, à tout de suite, hein. Ou va pa alé fé domoun gro figir konmsa. Kosa i ariv, non ? Ah, ma pou di avèk kamarad la, Calix. Ah, Jean-Claude, si ou vèy pa li, li rant do trou d'né, li pou gard la. Oté, arèt in pé, souplé. Ou lé an roz zordi ? Hein ? Ben. Ah bon, ou lé o koulèr de la mézon ? Ben. Laba la osi, lé in pé roz, rouz, in pé konmsa. Alor, zordi, kisa néna la ? Ben, zordi, néna, konm ma la di, hein, Calix, avèk son kamarad Bernard Bertrand. Bernard. Bernard, hein. É apré, talèr, néna Calix. Francis. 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 La, Francis, li vien fé in kari lapin, curcumin, afèr konmsa. Hein. É Calix la fé in ti trik ke, ben, pèrsone la zamé fé ankor. Sé brèd sitrouy avèk zandouy. Ah bon ? Sé pa brèd sitrouy a koté, zandouy a koté, hein. Ah. Le zandouy, lé dan le brèd sitrouy. Ah bon, rienk sa la pa bon pou moin, mon gou. Voilà. Mèm, rienk sa, mi la shoizi. Non, ben, li èm aou tèlman ke li pans aou for. Ah, mé té mont dan loto, ba, ma fine fé mon introdiksion, ma fine di, moin la, mi sa di Calix, moin, proshèn foi, Roland la fé, mi manz dé. Ben, ou va manzé, de tout fason. É apré, mi gingn la gout. Ben, lé pa grav, oui, abitié, sé. Mé abitié, ouais, viv avèk. Voilà. Hein ? Sé in vaksin, sa. Ben oui. Ben. Sé bon. Ben, ok, alor. Ben, alé domann in ti kou Calix. Nou sava alé in kou ? Oui. Calix. Bonjour, Jean-Claude. Ouais, kontan retrouv aou. Ben, moin osi, parèy, tout le plézir. Toujour avèk tout tablié Kanal Austral. Oté, ben, dan moin sa pou travay avèk, ben, mèt ali, hein. Ben, o kontrèr, fé in ti pé pib pou Kanal Austral, hein. Ah, ben oui, nou la bezoin in pé. Ben, i fo. Hein ? Ah, pa bezoin tro. Pa bezoin tro. Hein. Mé li la fé in ti pé plis, pa grav. La, sa lé la pou mas mantèr, fé manzé la gout pou zom. Ben. Ah. Hein. Non, banna i di konmsa, brèd shoushou i donn la gout. Hein. Mé brèd sitrouy i tir la gout. Ah bon, alor ? Mi vé tir out gout. É la, sé pa brèd shoushou, la, sé brèd sitrouy, alor, hein ? Mi vé tir out gout, moin. Lé bon, alor. Mi gard in ti kou, alor, hein, gout, ben, ousa lé, sé zandouy, la ? Vé, vé, vé. Ah, sé vé anba, alor. Sé moin té dernié rès, hein. Ah bon ? La pi. La pi apré. Hein. É la, apré, sé brèd shoushou. Sitrouy. Brèd sitrouy avèk zandouy. Hein. É zoli, zoli. É brèd sitrouy, la, konm néna in élastik avèk, ou va pa tir sa dan marshé pou rien. Non, non, dan in ti légimri koté Solman isi a Kolos, vèr out biro la. Ah, laba, Saint-André, alor. A gosh, a gosh. Ah bon, dakor, alor, ok. Hein, Espace Fraîcheur, in ti Espace Fraîcheur, oui, oui, voilà. Lé bon, alor. É apré, kosa i fo mèt andan la ? É la, na tout lé zépis kouran. Ouais, dabitid. Bin, konm dabitid. Ouais, ouais. Hein, Francis pankor arivé, mé néna in afèr ki lé la, lé kouvèr la, kosa néna dedan ? Mé sa, sé in ti lapin, nou mèt, la fine kui, non ? Non. Li san bon, mé la pankor kui. Hein. Nou la mèt maséré dopi yèr soir. Ouais. É moin té gingn pa oir aou yèr soir pou mont aou koman nou la masèr ali, mé lé zépis, sé lé zépis kouran pou mèt dan sivé. Hein, ladan na d'vin. Lapin, d'vin. Na d'vin, néna lay, néna kat zépis, oui, néna zoignon, épi in ti pé. Kosa sa, la tèt lapin la, la ? Atann, kosa sa ? Francis la di amoin li èm la tèt. Sinon, mi tir, mi zèt, moin. Bin, gro zié la, na lé zié. Mi koné pa, moin. I fo, i manz pa lé zié ? Bin, i manz lé zié lapin. Bin, poukoi ou mèt dan zasièt, lé zié, li gard aou sa ? Bin, li gard aou gro zié. Li gard aou gro zié la. Na mèt ali dosou, na mèt ali dosou marmit. Mèt pa dosou. Mé le méyèr zié i sort dan la tèt. Ouais. Ay, ay, ay. Donn méyèr zié kari. Ay, ay, ay. Sé in ti pé konm le paella la, sa. Ouais. Paella. La di parèy la, la tèt krevèt la, banna pa nétoy sa. La mèt tout, la di le méyèr lé ladan. Mé lé vré, on diré té méyèr vréman. Li lé méyèr, mé solman i di aou, eh, out tèt la parèy la tèt krevèt. Ah, ou koné kosa i vé dir sa ? Ah, i vé dir la, i vé dir pa rien dan la tèt. Non, la mièt dan la tèt, koi. Bin, hein. Ah non, mé la, Calix, sa di konmsa, ouais, la tèt la, li va mèt dosou d'ri. Hein, ou koné lèksprésyon, ou la, ou kari sou d'ri la, ou ? Ah oui. Bin, la, li va mèt le tèt dosou le ri. Non, mé sé machin i manz sa, non ? É Francis ? Francis. Bin, li va manzé. Ah. Hein. Bon, nou lé pa tousèl la, parske nou na Bernard osi avèk nou. Bernard, koman i lé ? Lé la. Ah, ou sé domoun d'ou ? Ah, moin sé domoun Sin-Lwi, moin. Ah, bin, kamarad Calix, gran kamarad Calix. Kamarad Calix. Ouais. Domoun Sin-Lwi, alor ? Ah oui, toujour. Ah, dakor, laba, lé bien laba, Sin-Lwi, non ? Ah, le tan in ti pé sho, ou koné. Ah. Apré le ti tanpèt, ouais, la, le solèy i ariv. Ouais, i fé ankor pli sho. Ah, bin oui. Ouais. Bin la, sa gout la shalèr, sé. Sin-Lwi, sé in gayar kartié, sa. Oui, mé moin la grandi andan la, moin lé né laba, ou koné. Ouais. Li lé pa dan le sud, li lé prèsk ant l'ouest é le sud. À l'entrée du sud. À l'entrée du sud, voilà. Ah oui, la porte du sud, alor. Sé li ki ouv la port pou le sud, alor. Ah oui. Ouais. Hein ? Lé bon, alor, ok, mé la kuizine, ou fé in ti pé ou pa ? Ah non, pa ditou. Pa ditou. La, ma ni Calix konmsa, koman ? Ni dan in ti kou d'min. In ti kou d'min, koman ? Li la fé prézant amoin in ti pé koman i lé isi anlèr. Ah, bin voilà. La, ma ni pa tout de suit, oui. Kosa ou fé la-o ? Hein ? Ah, li sé aspé kui zordi. Ouais, li lé aspé kui. Non, oui, parske... Ou fé kui pa manzé. Non. Non, li fé pa kui. Kaz osi, ou fé pa kui. Non. Bin, madam lé la pou tout. Madam lé la pou tout. Ah oui. É fo pa tro profité si bann madam la, solman. Kan son madam i sava, li la donn la min la, la gard gro zandouy sa. Bernard, alor, ou ariv laba, ou fé kui. Bin. La kaz fé pa kui. La, i sa rant dèrièr li. Sé pou sa li la di, non, mé ali, omoin la, li lé onèt, li di, li. Bin. Li fé kui pa isi é li fé kui pa son kaz. Parske néna la, li fé kui pa zot kaz, mé kan ariv isi, li fé kui. Fé kui, ouais, dakor. Apré, atansion, madam pa kontan. Apré, bin, bon, hein, mé atann, Bernard, kan ariv out kaz la, hein, ou di konmsa, isi la, hein, ma té aspé kui. Bin, bin, aspé kui, bin. Hein, é konm li ariv la kaz la, hein, mé li lé in èkspèr de la kuison. Donk, li vérifi k'ou la bien fé kui manzé. Ah, bin oui. Voilà, hein. Sé pou sa, parske i fo osi dé zèkspèr dan la vi. Ah, bin. Hein, nou tout pé pa èt ouvrié, pé pa fé tout sa. I fo néna demoun pou kontrolé. Ah, bien sûr. Sinon, koman sa va ? Hein ? Nou pé dir ke madam na la shans. Plito, sé ou na la shans. Sé li na, ah, sé plito, non, son madam na la shans osi, sèrtènman. Si èk son madam, sé ke son madam na la shans. Voilà. Mé, on va dir ke ou na plis la shans ankor, hein. Ah oui. Lé bon, alor, ok. Tout à fait, madam. Calix, kosa néna laba la ? Ah, fé in ti pé le grin. Hein. Mé dopi fine mèt de lapin, lapin avèk zariko blan. Ah, la, ou la fé kui zariko blan. Ouais, fé kui tout zariko, mé dopi 5 èr édmi, ma fine kit Sin-Lwi. Sa mèm, mi di tout le moun la dan loto, kan mi mont la, la, mi di Calix la, la. Dayèr, randévou 10 èr, dopi gran matin, li fine arivé. Lé oblizé, la rout, la rout, la rout litoral. Hein. Bin, la fé travo, nou konpran. Ouais. Mé apré, défoi, ou gingn bèzman, ouais, zazé de la rout. Hein. Mé mi èspèr, la rout la, lé bon pou nou. Mé fo atann ankor 2 zan, oui, voilà, voilà, bin. Dan 2 zan, nou va roul si la mèr, nou va roul si la mèr. Mé bon, nou lé la, atann, fé in afèr, kosa ou fé ou la ? Moin la mèt in pé d'luil si marmit pou pa, ou la vi marmit, gingn pi brosé. Ah bon ? Bin, lo bra i fé mal, istèr. Lo bra i fé mal, na lès tout lo bann marmit noir, istèr. Ah, ah. Donk, mèt in ti pé d'luil. Par kont, mi té vé dir, néna in madam la di amoin konmsa, lé bien osi mèt Ajax, néna i mèt savon, néna i mèt sharbon, mèt plizièr trik. Ah. Voilà. Bin, donk la, konm ma la poin Ajax. Ouais. La, ou mèt in pé d'luil kari, normal. In pé d'luil, voilà, mèt in pé d'luil, pas in ti pé otour, épi, bin, lé pli fasil pou nétoiyé. Bin, é apré, ou koné, Kafrine i èm bien mèt in ti pé d'luil dan la tèt, donk poukoi pa frot in pé madam shové ? Bin oui, poukoi pa, si shové lé sèk. Non, mé, ou di, ouais. Apré, ou di Kafrine, Kafrine, tout domoun i mèt in pé d'luil dan la tèt. Kafrine i mèt pa plis d'luil. Bin oui, koné in pé mal de tèt, sa. Luil koko. Oui, mé a lorizine, lé bann Afrikèn i mèt luil koko dan la tèt, non ? Hein ? Ninport koi. Malbar, ti mouy shové, zandouy vit fé. Ouais, gard zandouy la, grosèr i lé. Ou koup pa li rien, la, ou la mèt dan dolo konmsa, sa fé bouyir. Fé bouyir. Tir dé sèl, lav in kou, apré nou fé kui. Apré fé kui. Fé kui konmsa. Ouais. Donk, di fé zandouy grené, pa bezoin amar dan sèrvièt, mé la, batay apa, moin. Bin, lé bon, voilà, ou sa i la pa son sèrvièt. Bin, bin. Lé bon, alor. Donk la, bin, ou la ékart in ti pé lo fé, ou la fé dé, ou la mèt in zandouy é in lo poi, zariko, sa, zariko blan. Zariko blan. Zariko blan. Eh, zariko blan, normalman, té manz dan tan la fèt, sa, non ? Lo dimansh, lontan, non ? Sa mèm, avèk sivé lapin, kari lapin, kari poulé lo dimansh. Bin, dizon, zordi dimansh, alor. Zordi jédi, mé alon mèt ali dimansh. Moin, sé konmsi ke dimansh. Moin, la rotrèt tou lé zour dimansh pou moin. Ouais. Sa mèm domoun i èm pa moin, di tou lé zour dimansh pou moin. Ah, bon, alor. Bon, bin, lé bon, alor. Ékout, bin, nou atann in ti pé, alor. Nou pa prépar lé zépis touzour an atandan. Oui, voilà. Hein ? Francis i ariv in instan. Francis i ariv in instan. Lé bon, parske lo lapin, sé li i fé kui, hein ? Oui, oui, sé li i fé kui. Ah, ou la maséré, li i fé kui. Akoz ou ri ? Parske Francis lé pa in kuisèr lapin. Zamé mèt kuiyèr, sa mèt in kari, sa, mi kroi pa. Non, mé fé kui. Lès ali fé kui manzé. Lès ali, fo li antrèn. Oui, oui, mé tout nout vi, si devien marin apré. Bin, lès ali. La, sa i donn in moun la zamé toush in kuiyèr pou fé kui an plis in kari lapin. Mé non, tout lé zépis dedan. Na gard, na gard, alé, bin. Poukosa ou la pran lapin la, ou la, sé pou sa ? Hein ? Non, mé lapin la in pé délika, sa, té. Si in moun zamé toush in kuiyèr, sa fé kui in lapin, i fé pèr, kali, fo pa li, ali mèm li ri, li koné, li. Non, li gingn fé li. Ou èd ali. Mé la, li gingn fé li. Oui. Ou èd ali, ti pé, oui, na gard, na gard ansanm. Lé bon, alor. Lé bon. Kosa ou la trouvé ? Hein, i gingn pa fé in ti rougay landormi ? Ou pé fé rougay landormi, sakrilèz. I plézant. Non, mé dan la kour, na in paké, na, na, na. Ousa i lé ? Ah oui. Lé zoli, hein ? Sé parèy, sèt ou la trouvé Madagascar la ? Sé Madagascar. Sé in bèl koulèr. Sèt Madagascar, par kont, la pèr de moun, i kour, hein ? Hein. Ah, isi, landormi la, aprivoizé. Ah ouais. Aprivoizé, hein ? Zoli. Oui, mé Jean-Claude. É ou trap lé koudmin tout dedan. Oui. Ou la pa pèr, hein ? Hein ? Ah oui, ou la fé, ou té a bone lékol, ou ? Bin. Parti Madagascar, ba, rod pou mord, li. Hein. Oté. Oh ! Zoli, sa, moin. Lé zoli. Mèt isi in ti boi. Bon, mèt ali anlèr. Sa i mont anlèr, ya. Ah, sa la andormi. Sé lo kaméléon, isi Madagascar. Sa i marsh vit, sa. Ébin la, la pèr dèrièr li, normal, li marsh vit, hein ? Gard koman li lé antrin ni zone la boush la. Bon, ma pa ti fé pèr ali. Ali la mont lo pié d'boi, hein. Mé na plin. Oui, mé dernié kou la, bien la, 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 mi rapèl, moin. Ah, oui, oui. Bon, pa isi nou la. Isi nou la, aporté nou la. Gard sa, lé zone. Ouais. Ouais. Alé, bon, li, hein. Ouais, oui. Sa osi lé bon. Sa la lé bon osi, hein. Sa osi lé bon. Voilà, té la, non, ankor la. Ah, néna dir, tout, non ? Ankor in pé tann. Sa la lé bon. Sa la, oui. Non ? Ah ouais. Ah bon ? Kas pa dé alor. Ah bah oui. Hein. Mé néna bon ti pé, hein. An plis, pa bezoin mont lo pié anlèr, hein. Di Kalis, i kas, mé i kas pa pou vann. Kosa zot la trouvé anba la ? Ah. É, ni konmsa. In, ni koi ? Ni gèp. Ou la trouv in ni gèp ? Konmsa. Ah, lé bon, alor. Voilà. Mont amoin in ti kou, la. Atann, mi anvoy la kaméra pou ou blok, in. Anvoy. Ou blok, in. Alé. Lé bon. Alor, kosa la fé lo gèp, la trouvé ? Lo gèp, li gingn pa filmé, li lé dosou. Oui. Gingn in kari pou bientôt. Ah bon ? Bin, isi, dan mon anvi rogard dot. Bin, alé rodé. Bin, zordi, zot zour, nou na lé zié pou rod gèp la, zordi. Bin, aparaman. Bin. Ah, ou doi avoir dot dé la dosou. Bernard. Tout à fait. Ouais, néna banane rouz isi. Ouais. Oui, banane rouz. La mi voi in gro rézim la. Hein. Banane lé rouz. Promié foi mi voi sa, hein, banane rouz, hein. Si, ma la fine vi dan le sid, mé lé in pé rar, rar, rar. Ouais. Falé plito dan lé o pou trouv in pé, dan lé o. Dan lé o, i trouv banane rouz ? Ah oui. Ouais. Si la rivièr, pétèt. Mé la rivièr Sin-Lwi ? Ouais, la rivièr Sin-Lwi, pétèt, pé trouv ankor in pé si Bellevue. Ouais. Mé dizon, sant-vil, la pi sa. Sant-vil, la pi. Ah, non, zamé. Ouais. Mé lo pié, li lé gro, li, hein ? Ah, bin oui, hein. Lé o. An plis, li lé gran. Ah, é, la gèp partou té la. Ouais. Mon Dieu, agard in kou si i trouv pa in ni la. An plis, la rivièr lé zoli, hein. Bin, la rivièr lé zis la. Lé klèr. Bin. Mé non, kosa la arivé ? Ou la lès tout bann, agèt la, la, astèr nou kas fouyapin pou sheval. Sheval la, moin, tout lo fouyapin. É, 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 kosa ou fé èk sa, ou ? Oté, Jet. É, tout sheval isi néna in non lalkol, hein. Ali i apèl Jet 31. Bin, ou na Jack, ou na Whisky, ou na tout kalité de non lalkol. Hein ? Lès pou li, lès pou li. Bin, la lès tréné, donk, du kou, ali, li manz, li. Sé pa zot, hein ? Agard sa. Li èm sa, sa, on diré. La boush pa asé gran pou manz lo fouyapin, mé li manz kanmèm, hein. Oté, hein, kou d'dan, ati. Bon, alé, régard azot, nou sava, nou. Li èm sa. Li èm sa, hein. Ah oui. Bin oui, lès pou zot, li manz. Ah, bah oui. Alé, ke zariko i kui pa ? Oh, momon, non, non, moin, mi koné pa kèl péi i sort sa, hein. Zariko i kui pa. Eh, dopi... Na lontan isi i fé, hein ? 8 èr é dmi, Bernard ? Ah oui, à peu près, oui. Hein ? 8 èr é dmi dopi se matin, li lé dsi lo fé, li kui pa. La lé 11 èr. Linstan ma larg in bout papay dedan, li va kui vit. Défoi, vo mié fé kui in bon masalé kabri dan lo foin la, lé moin dir ke sa, sa pli vit. Bin, ti kabri pli tann zariko la, oui. Bernard. Tout à fait. Bin, ah, mé ou tri brèd ? Bin, Calix la anvoy amoin tri brèd. Bin. Ah, bin. Ou fé kui pa manzé, alé tri brèd. Bin, tri brèd. La mont amoin, la mont amoin tout koman fo fé, la. La mont aou, bin, ou na lo koudmin. Hein ? Ou na lo koudmin, la, donk, koman fo fé ? Ah, bin, apré, li va ropas dési, de tout fason, hein. Li va ropas dési. Ah, bin oui. É sa, brèd sitrouy la, na in ti filas pou anlèv a shak foi. Bin, fo anlèv lo ti filas. Bin. La, di amoin, koman i anlèv lo ti filas. Lo gran kuizinié arivé, hein. Na in gran kuizinié arivé la. Ah, bin, omoin nou va gingn manz lo lapin, parske lo kuizinié la arivé. Ah, kuizinié lapin arivé. Kuizinié lapin la arivé, ah. Non, boutèy dolo arivé. Boutèy dolo osi la arivé. Ma di, pran in pé d'Hénin, silans. Ah bon ? Bin, non, parske isi, i boi rienk dolo Hénin avèk silans. Hein ? Bin, sa fé la. Konkonm. Ou pran lèr. Té, i fé sho, té. Hein. Ah oui, la shalèr, konm di, la shalèr i tu, té la. Hein. Ah, transpir solman, donk ou mèt in shèz, té la, i fé mié, ouais, dosou pié d'boi, té la. Hein. Laba sou, i fé sho avèk la fimé, tousa. Jean-Claude. Bin, lé la, é, néna in kuizinié la arivé. In kuizinié ? Hein. Ah, ouais. Koman i lé ? Bonne année. Eh, bonne année aou kuizinié. Ah, moin kuizinié. Bin. Mon kuisto, li la anvoy dopi se matin, moin. Li la anvoy dopi se matin, alor. Ah, oui. Mé non, la di, atann, ou fé kui manzé. Calix, kosa la fé ? Oui. La viann la, la viann la fine maséré la. Hein. Mi sa tir ali. Konmsa, tout lo vin, lé zépis i rès dan lo fon isi. Hein, mé lo kuizinié, lo kuizinié lé la. Francis la fine arivé. Ouais, Francis sa fé sa. Hein, Francis, ou na manèv. Ah, mon manèv la. Hein. Ma di, prépar dopi se matin, mèt maséré. La, mi ariv, la, mi tir. Ou lé tro bien abiyé pou èt kuizinié, té. Donn amoin koman ? Agard koman. In tablié. Kanal Austral. Kanal Austral, Piment TV. Hein. Donn amoin, moin, si ou vé kuiziné. Solman fo donn amoin in, mi sa sali sa, moin. Ou sa sali out tablié. Ouais. Alor, i fo la viann la fine prop konmsa. Ouais. La, mi fé revnir ali troi, kat morso, troi, kat morso, tout. Hein, hein. Apré, létap apré, sé mèt tout le bann zépis ladan. Ouais. Dedan, dan luil. É le ji, tout ? Le vin, le ji, oui. Voilà. Pi avèk. Ou touf pa, la ? Touf pa, touf pa. Li fine krévé, ou la touf ali, li la mor dé foi. Ah. Alor, di amoin, di amoin sa pou kisa sa ? Koté zété ? Mi di Francis, moin, la tèt la, li. Ah. Moin, mi zèt ali, moin. Ou zèt ali ? Ah. Tiens, ali. Si ou vé, zèt ali. Sa, si ou vé, sa, i mèt le ji, sa, solman. Mé si li dégout in moun, lé pa bon, moin, mi tir ali, moin. Ouais, Francis, parèy ke si ou lès le ji dan lapin. Ah, moin, non, la pa moin dékoup sa, Calix. Francis, ou manz pa lapin avèk lé zié ? Avèk la tèt ? Ah, mi manz pa la tèt. Calix la lésé, la di ou manz. Ma fiy di tir sa de la. Calix la di ou tir sa de la. Ouais, tir lé zié. Tir. Nou tir pa la tèt, nou tir lé zié. Voilà. Mé la tèt, ou manz. Mé la, Jean-Claude, di amoin konmsa, di té. Sa pou gingn le gou. La di la ou sa mèt la tèt la si mon zasièt, lapin i gard amoin, grin, sot dé gro zié. Non, bin, anou, nou kroiyé, nou, bon, Francis la di li manz pa la tèt, li manz pa lé zié, li manz pa sa. Mé la di, li lès la tèt, li tir lé zié pou le gou. Lé bon, alor, Calix, ou trouv la tèt la ou la ? La tèt lé la, li. Sa mèt dan la poubèl, moin. Gard ali, té la, la. Eh, la, ya. Eh, ou la pé trap la tèt la koudmin, ou ? Ah, mi trap pa sa, sa. Eh, fé pans amoin, fé pans amoin lapin. Chokola ? Mont pa. Fé pans lapin o chokola. Mi yèm pa gardé. Ou yèm pa gard la tèt ? Bon, kashèt ali dosou. Kashèt dosou, alor. La di konmsa, mèt ali de, konm i mèt de ri par dsi. Non, la, li, ou la kari sou de ri. Fé pans in ti pé le lapin o chokola. Non, la mèt ali maséré, la. Mé la pak, la. Lé zié, la tèt fine kol dan le fon, bon. Ah bon ? Bin. Té la bien maséré, sa, Calix, sa ? Ah, ah, ah. Lapin lé bien, machin. Domann. Sa, sé lapin, sa, lélvaz, konm in ami, i fé sa. Ti manikon. Ouais. Zoignon fini ? Oui, lé zoignon i fé plèr lé zié. Ah bon ? É a shak foi, mi plis zoignon, la fimé, machin, i fé plèr lé zié. Ou rakont aou koman i fo fé ? La di amoin, pik in kouto su le bout, konmsa. Bin apré, si mi pik le kouto, koman mi ash zoignon ? Non, mé fo in kouto in pé pli gran, pétèt, non ? Bin mèm, bin apré. Hein. Parske ou, bon, anfin, bref. Pétèt lé vré osi, hein. In ti tèt zoignon, mi pik dési. Hein, mé néna in afèr mi konpran pi rien, moin, la, avèk banna la. Calix, i di konmsa, sé Francis i doi fé kui le lapin. Ouais. Francis, i ariv la, li di aou konmsa, ah ouais, li mèt la min dan posh. Li atann, èspèr kui. Bin la, la manièr li lé la, sé Calix mèm sa fé kui sa la. Ah. Non, sa té kalkilé pou Calix, sa fé kui le lapin. Ah bon ? Moin, mi mèt maséré, mi fé dékoupé, mèt maséré, tout. Ah. Li fé dékoupé, ouais, li fé mèt maséré, hein ? Apré, li fé kui. Non, li fé kui. Calix, oui. Ah, dakor, alor. Eh, donk, dopi kan ou koné mé kuisto ? In kuisto, sa ? Bin, la, Calix la bien di anou sa, zamé té ni in kuiyèr. Li tien in tournevis. Hein, li tien in fil éléktrik. Pou manzé. Hein ? Hein. Bin. Ah, pa fasil, bann bonom la, hein ? Ouais, ouais. Calix, le gran lé bon ? Bon, oui, nou pas létap suivant. Sa, sé létap suivant. Bin. Hein, la pran le tan, mé larivé. Eh, fo pran le tan. Vo mié nou na 1 èr tan repa, retar pou manzé. Ouais. Mé le repa lé bon. Mi donn pa manzé pa kui domoun, moin. Ah. Ou pé èt présé, si ou lé présé, travay. Sa vo mié. Lé bon, la, Calix, sé fini, hein. La, sa tir de sèl. Ouais. Zordi, mèt pa sèrvièt zandouy, parske nou fé zandouy gréné. Zandouy gréné. Bin. Bin. Bin, zandouy. Zandouy brèd. Sé konm dan fon ma fat. Ma pran, moin, sa dan fon ma fat, moin. Zandouy brèd. Brèd sitrouy, i donn la gout. Brèd sitrouy. Ouais. I donn pa la gout. Brèd sousou, i donn la gout. Sousou i donn la gout. Eh, zot la fé zandouy avèk brèd la ? Brèd. Lé dé ansanm mélanzé ? Oui, oui. Ok. Lavé zamé manzé. Mèm sa, gardé si lé kui. Jean-Claude, ou pé pa pran amoin konm kuisto, mi koné mèm pa. Ah. Lé kui. Lé kui. Lé bon, la. Ah, la, bin, mi fé ankor in ti pé. Parske sa, i fo manz bien kui, sa. Ou va fé kui in ti pé. Fine kui 1 èr tan édmi, hein. Hein ? Ouais, itiliz lé zilon. Hein ? Lé zilon, itiliz. Apré, oui. Ah oui, oui. Kouvèr, kouvèr. Lé zilon, sé la sos kari, sa. Ah. La, in ti pé. Sou. Sa fé frit lapin apré, la. Apré, fé frit lapin ? Bin. Eh, si ou lavé in ti kokot, té bon. Fé frit ali par kat, sink, kat, sink morso, kat, sink morso, mi mèt in marmit, tout mèt dedan. Kan fine frit tout, nou rousi lé zépis, nou larg dedan, nou touf, nou fé kui. Dakor ? Donk, fé frit lo lapin alor, in ? Bin. Fé rovnir lo lapin, in ? Rouzir. Ah bon, in ? Rouzir. Fé rouzir ali. Lé bon alor, fé rouzir ali. Bin la, sa fé rouzir lo lapin. In, mé té koné fé rouzir lo lion, mé la, isi, fé rouzir lo lapin, non, lo lion, li rouzi, li rouzir, li. Mé non, isi, kan i di rouzir, mé li vien pa rouz. Ouais, ouais. Bin. Apré, li vien danzéré. Bin. Eh, sa i donn luil. Calix, li vé pa èk de luil. Non, non, li vé pa èk sa, li, in ? Nou manz, fé frit sa, fé frit. Nou manz pa gra, moin, in ? Ah, kan mèm la di, in ? Ou pa ankor vi de luil shinoi mèt dan in poêlon. Ah, shinoi, oui. Mé sa osi, sa. Ah, ouais. Ouais, lé méyèr pou... Pou frit, omoin, li pran pa lo fon. Eh bin, kan li sa, apré, kan ou fé frit bien, ou fé rovnir bien, apré, la viann lé pa dir, sa ? Non, rouzir solman. Ah, ou, non. Rouzir. Apré, li kui apré. Ou sort dan luil. In ? Kan sa fini kui. In. Ah, fo mèt dan in pla. Sa fé laba pou mèt dedan. In, Calix, an fin de kont, ou sort dan li solman. Sézi ali. Sézi ali. Sézi ali. Fé gingn sézisman. Bin bon, fé gingn sézisman. Moin, dan té ralèn pou dormi. Sa pou tonm si nou, li. Ah. La, ou fé rovnir ali, in ? Ah. Dizon, sa fé in poulé kroustiyan. In, in lapin kroustiyan. Non, li rès pa lontan ladan, in. Li rès pa lontan. Ala, Bernard. Non, non, Bernard, fé lo fé, li. Apré, ouais. Ouais. Donn ali dé kou, épi sézi ali konmsa la. Apré, ou mèt dan marmit laba. Tout parèy, apré, nou fé kui. Mé bon. Lès pa tro bien la, in, parske apré... Apré, li dirsi. Bin, lé pa bon, la, lé pou tiédi, la. Non, alé. Lé bon, lé bon, la. Ouais, tiédi, tiédi. Fo dir amoin, omoin 15 zour, moin, mi di, moin la, ouais, la, apré, mi bouz, mi fé, moin la, oui, la, apré, mi gingn pa pou la foi, non ? Bin, zordi, sé bon, in, non, la, lé kui, la, bin, la, mi sa fé kui avèk son bann zingrédian. Ouais, sa koup ali la, in ? Li koup ali la. Bon, bien la, i avans, sé la fin la, non ? Ah, bin oui. Ah. Ankor dé ti kuison, lé bon. Voilà. La, i fé rovnir ali zis, zis, zis la, in ? Ouais. I fé pa frit la, in ? I rouzi ali, in, konm lo lion. Sézi, sézi. Sézi, ah bon ? Sézi ali. Konmsa, ti dor dési la, in ? Fo li gingn sézisman. Ah, fo li gingn sézisman. É la, ou zandouy, li gingn sézisman, Jean-Claude, zandouy la, té pli gran marmit la. Ami la, va, mi di, dan fon ma fat, ma pran. Sa pran sa ki vé la ? Vé, vé. Eh, fé pa piblisité pou vé, parske gran matin, ma arivé, dan moin kat zandouy. La di, mésyé, vien domin matin. I rès in an la. Mi di, dan moin, in an, mi fé kui zordi, apré domin, ma fé kui lé kat, ma mélanz avèk. Non, mé lo vandredi, zot i liv lo vandredi. Mé nana, i rézèrv, in ? Ali konmsa, la. Bin. Mé la, zordi, zandouy gréné. La, li lé kontan èk moin, la, ma pa désir lo torson. Ou di fé plèr, oh, mé sa, ou manz, in. Mi manz lé zoignon. Manz lé zoignon. Voilà, li fé plèr, li fé plèr, li èm. Morso zoignon kri, koman i fo ? É la, sa va mèt mon ti biyou. Lay osi, ah, biyou la fine koup zoignon. Ma lavé, ma mèt la. Tout moun, donn amoin sa. Dékoup avèk ti kouto shinoi la. Mèt la. Mi sa ramas in pé piman pou salad konkonm. Ah, mé bon, alor, la pa bezoin rien. Zinzanm, pa bezoin. Amenn in ti bout zinzanm. In ti morso. Bin. Mèt ladan, mèt in ti bout dan rougay osi. Dakor, ok. Fé de salad. Sa fé in brèd de zandouy gréné. Gréné, gréné. Bin, riyèt de zandouy. Riyèt de zandouy. Lé armé, sa, la fé ? Pas la gout in ti bout, ou oi si na de sèl. Ah. Calix, la, mé la gout fine donn amoin zandouy la pou manzé. Non, mé sa, dan ou brèd sitrouy, tiens la gout. Ah, ouais. Dedan lo mèg. Dedan lo mèg, mé mèm lo mèg i gingn la gout, non ? I gingn pa ? Eh, kisa i koné la gout vréman, sa i sort. Hein. Pé dir pork, i dir shoushou, brèd shoushou, brèd shoushou. Tout gra. É, mé kisa i koné égzaktoman lo problèm, sa i sort ? Hein, doktèr ? Doktèr, mé doktèr, li vann médikaman, li di kont la gout, la gout, i abèz aou 2 zour apré ou boir mèm. Hein. Bin, mé mon kat pa bon doktèr, i soign amoin si in pé. Astèr, tout son zépis. Moin, dèrnié pas, ou mèt dolo dési. Bin, moin, mi ral tout de sèl la. Lo gra, voilà, in ti pé. Bin. Sa mèt pi. Lo sèl la, la gout. Apré, la pi la gout, la. Té i shof, té. Hein, la fine alé rodé out piman, zinzanm é tou. Oui. Mont in kou d'doi, la. Moin la oubli amenn kouto. Ou la rash zinzanm avèk lo doi, avèk lo zong. Bin. Hein. Bin, isi, lé krouté. Hein. Koné koi ? Lé pa grav. Bin, arèt di lé pa grav. Domoun la di konmsa, ou di toultan, lé pa grav. Bin, lé pa grav, lé pa grav. Hein. Bin oui. La, va lavé. Va lavé, hein, i lav sa. Ou la pran osi piman kabri, la. Ma pran, bin oui, néna dé, troi piman kabri. Néna défoi, i gat su lo pié. Vo myé kasé. Hein, hein. Si Calix i sèrv, li mèt dedan. Si i sèrv pa, bin, i ramas, i mèt dan in bakèt. Voilà, proshèn foi, tu... Voilà. Néna, ou la pran konbava osi. Na konbava, zinzanm, piman blan, piman zone, piman rouz, koman i di sa ? Piman blan, sa. Piman noir, la, pa bonpé. Ouais. Donk, piman blan. Ouais, piman blan. Piman blan épi kabri. Voilà. Piman kabri. É bon. Voilà. Bon, Calix, sé koi tout sa marmit néna la, la ? É, sa, poilon la, nou anlèv. Sa, sé fé. Lé bon. Sa, lo zandouy. Alor, lo zandouy, la, koman ou fé revnir ali, la, hein ? Revnir ali, apré nou mèt lo zépis é lo brèdi. Ah. Li lé déza in pé épisé, li, ou remèt ankor in pé zépis ? Bin, ah, zépis, non, mé mèt in ti pé zoignon, in ti pé lay, ah bon, in ti bout zinzanm. Voilà, ouais. Parske brèd la bezoin in ti pé zinzanm, li. Bien sûr, ouais, ouais. Apré, nou atak lo lapin a koté. Apré, atak lo lapin, bien sûr, la, hein. Lo lapin lé bon, la, bien la. Lo lapin lé bon, la fini fé revnir ali, la. Ouais, oui, Calix la gardé, la di lé bon. Ah, bin, lé bon, alor. Ok. Mi vien pa tro a koté. Ou lé noir ? Eh, tourn in kou, la. Tourn in ti kou par isi. La, lé bon, lé bon, parske, voilà, avèk lo kont zone, lé bien noir, la. La fé transpir ou sa, la, pa ? Koi ? De fé la, i donn pa kèr ? La pa labitid. La pa labitid ? Ah oui, mi transpir si térin football. Ah bon ? Oui, mi transpir kan mèm dovan lo fé, zamé. Ah, zamé alor. Ah. La, donn aou la, hein ? Ah, la, Calix la, ah, bon, Calix, kosa ou mèt dedan ? La, in ti pé zoignon. Ti pé zoignon dedan, la, hein ? Ouais, ouais, in ti bransh lo tin, mi la pou moin. Lé bon, alor. Atann, ma alé rod la, ou sa alé pou gingn bout lo tin. Ah, donk, lé déza pa dan zasièt. La, ah oui, mèt lo tin dedan, alor. Ah, bin, Calix, si mi larg dé bransh dedan, mi larg dé ti bransh dedan. Bin, bon, alor. Avèk dé ti bransh konmsa, hein. Hein, ou fé pa ou lo tin, alor ? Larg konmsa dedan. Konmsa, li mèm, li larg son kor, li larg son kor apré, alor. Ah, d'apré ou. Hein ? Ba, tout sa, li larg son kor. In ti pé zinzanm. In ti pé zinzanm ? Bin. Voilà, la, ou rajout in ti pé lay solman, la, alor. Apré. Bin. Apré, lé bon, hein ? La, mi larg in ti grin tomat, omoin li pran pa lo fon, la. Voilà. Apré, na brèd, li vien dèrièr. Lé bon. Mèt in ti pé lay isi. Eh, Calix, kosa la fé, oui, hein ? Lé la. Calix, mèt dan tèt. Lontan, la vann té pasoir. Bin, la, nou na pasoir, Calix, sa, sé pi lontan, nou, la. Sa pasoir kréol. La, na pasoir, li la. Calix, li viv konmsi li té dan tan lontan. Li oubli néna, li oubli néna. An plis, lo pasoir lé zis a koté. É li lav lo brèd dan lo vann. Sa, sé mon pasoir. Bon, va pouri lo vann. Parske la poin rien, i sort lo grosèr, lo trou, lo vann la, ou lo pasoir. Tout lo zil, Bin la, isi, kan li sera oblizé, kan li va tir lo brèd dedan, li sera oblizé mèt lo pasoir dan lo solèy. Bon, erèzman, na in bon solèy zordi. Bin oui. Hein ? Ah. Sinon, ou pé trap lo vann, pé zété, hein. Pé zété. Konmsa, vann lé prop, lé nèv. Ah bon ? Voilà, vann lé sèk, lé prop, lé nèv. Ah la la. Calix i viv vréman dan tan lontan ankor, li, hein ? Bin ouais. Ah oui. Mé lontan, lontan, dan son tan, la plastik té pankor été invanté. Ah. Donk, di kou, pasoir lavé poin. Lavé poin. Hein ? Koné pa sa, li, moin pa konèt. Hein. Moin pa konèt. La, ou mèt lo brèd dedan, la, hein, tout de suite, la, hein. Brèd sitrouy. Brèd sitrouy dan boukané. Eh. Non, dan zandouy, hein. Kan in boug i di aou konmsa, ousa ou la aprann fé kui sa, ou ? Ah, ou la aprann de ou mèm. Si ou pa vi in moun fé la, ou aprann de ou mèm. Ah. Sa dan fom a fat. Dan fom a fat. Dan fom a fat, banna i fé zandouy èk brèd sousou, brèd sitrouy. Ah, bon, alor, dakor, alor. Laba, moin la aprann sa. É néna in boug i èm manz sa, sé mon ami Frédéric Fouque. Ah. Bin. Mé fé in ti koukou Frédéric, alor. Koukou Frédéric. Ah, lé bon, alor. Proshèn foi, nou vien manzé. Inkièt pa. Ah, li la vni manzé in foi solman isi, ah, la, nou vien, parske sé in bon manzèr, li, hein. Ah, sé in bon dalon. Ah, li fé plézir kan li manz, hein. In bon dalon. In bon dalon osi, hein. Bin. Mé bon. Voilà. Donk la, lo lapin, la fine ariv o fé osi, hein. Ouais. In ti pé dolo ? In ti pé dolo ladan. La fé mizot ali in pé. Ouais. I mank in ti pé zépis, nou mèt apré. É bon, nou va rajouté apré, alor, voilà. Sa pou shofé kui, alor. Lay, sa. Lay. Ouais. Donk, ou rajout in ti pé lay dedan. Bin, lay, ma fine mèt zinzanm talèr la. Apré, mi mèt in ti pé poiv, parske kom li lav ali la. Hein. Moin, poiv mésyé V la, hein, moin fine lav ali, fine poiv mésyé V, pi dedan, oui. Pi dedan, la. Fo mi azout poiv mésyé Calix. Bon, la. Sa, moin, atann, avèk la viann, koman mi vé li bien, hein. Fo li bien noir. Dan luil la. Ouais. Parske la, mi razout pi de luil, rien, moin, la. Le ji de vin, mi vid dedan. Ouais, ouais. Mi mèt tomat. É moin, mi razout dé ti zoignon avan mèt le ji. Konpran ? La, ou fé revnir avèk in ti pé, sé la, hein ? Voilà, sa lodèr, koman lé, la ? Lodèr, bon, hein, ouais. A son koulèr, la. Sa. Ah bon, mé pans pa tro kaméra dési le fé, parske apré i bril le kaméra. I bril dé konmsa. Ah bon ? Voilà, la, apré, talèr, razout tout son zépis dedan, hein. Bin, linstan mi di aou. Eh bin. Sa, i rouzi ankor in ti pé. La, i di asi pa, la. Okontrèr, li kui. É ou pa mèt de sèl ditou ladan. Ou pa mèt de sèl ditou ? Non. É ou, gro sèl, ou, hein ? Bin, sa, in lapin. In lapin o sèl, la, pou linstan, li lé, hein ? Sa, in demi lapin. Ah. Bin, apré, ni azout, sé pasé. Mé bon. Parske tiré, i gingn pa, rienk sangala difé, i gingn tir de sèl ladan. Sangala difé, i gingn tir de sèl ? A di, li gingn tiré. Ah, ékout, oui, ouais, Maurice, hein. Oui, ah. Bin, moin kontan, ouais, boug konm li, i pas dé troi zafèr, mi ékout. Hein. Mi ékout. Bin, sa, 82. É sak li di la, sak li di, mi koné pa, li li in pé liv, li boukine, li boukine. Bin. Konmsa, li di sa. Bin, li boukine. Bin, na zafèr, li di, mi rès la, mi éséy konprann, hein. Ah. Bin. Ah bon ? Péna dolo pou tinn difé la. Péna dolo pou tinn. Bin. Koko, sangala difé. La, zoignon, hein ? Ouais. In ti pé, parske nana dan zafèr, le bébèt, sé sa. Sé le ji. Le ji la ? Bin, la, mi sa lès ali transpiré dedan. Pas par la, si ou vé. Ah, lé bon, mi pas par laba, voilà. É la, ou larg dedan, la ? La, nou larg dedan. É ni azout pi de luil, rien, nou, la. Tout lé dedan, hein ? Bin, ladan, mi mèt in ti pé dolo. Hein. Miskad, kat éping, le tin, hein, é poiv. Sé tou. Sé tou. Bin, é le vin, le vin, ou la fé masèr dopi yèr soir ? Dopi yèr soir, mèt sa, bin. Yèr soir. Bin. Hein, donk la, la viann lé prèsk kui la osi, hein ? Bin, si lé pa kui la, li tard pa. Hein, lé pa konm le zariko blan laba dan la. Té, zariko blan la, li kui moin vit k'in lapin, té. Bin, parske la, sa di la tir si fé, mé ni la, la romèt isi fé a gaz laba dan, hein ? Lé la, kosa la fé, le fé, le grin la, lé la ? Pa kui. Lé pa kui le grin ? Non. Pa kui, pa kui, hein ? Non, mé té oblizé, regard, té oblizé krazé. Bin oui, parske pa kui. Ou la kraz in pé, apré, oté, in zariko dopi 8 èr édmi ziska midi édmi, i kui mèm. Ah. La pankor kui ankor, té oblizé krazé. Bon, mé sa va, i apèl amoin laba, hein. Banna i di, ouais, lapin o kurkuma, la. Ouais. Ala diférans. Ah bon ? Ah, ou di kurkuma, ou ? Bin, safran. Kurkuma, kurkuma. Kurkuma. Kurkuma, kurkuma, anfin, mi sé pa osi, ouais. Donk, ah. Bin la, bin la, sé pié sivé, la. Non, li sé kari lapin la rivièr. Ah, kari lapin la rivièr, alor. Hein ? Bernard, ou koné ou kari lapin la rivièr ? Non. Hein. Rienk Calix i koné sa. I donn la koulèr, i donn le gou. Hein, Calix, la ou di kari lapin la rivièr, rivièr Sin-Lwi. Oui. Né marmay talèr i vien la. I apèl Bernard osi. Oui. Hein. Oui. Non, mi di Bernard, ma fine di Bernard lot foi. Ouais. Di lé shoz konm i fo, zis parske banna pa kontan. La vérité, hein. Ouais. Bernard, la, i a sa in bo, kan sé térin football, i fé goutièr aluminium. Di amoin, té, sot kamarad, mi di Bernard, mon kamarad, Bernard Sidabarom, mon kamarad. Solman lot zour, li la di, li la mal éksprimé, sé in ti zafèr, mé Ah. Bézoin tenir ali rigèr pou sa. Bin, mé li yèm koz si Sin-Lwi, li koné pa Bernard, si sa mank in vizion si Sin-Lwi. Non, mé son frèr i abit Sin-Lwi. Yvon, donk, bin, di kou, Malantrèn Yvon, Yvon i abit Sin-Lwi. Donk, di kou, toultan la, hein, li marsh in ti pé, Yvon laba lot koté Sin-Lwi, bin, la, sé marsh ali. Li moukat Yvon, li moukat pa demoun Sin-Lwi, li. Li moukat pa demoun Sin-Lwi. Dakor. Bin. Dakor, dakor. Hein, marmit lé ou pa ? Eh, ah, ou donn rienk lézord, alor. Ah, bin, mé voilà, i prépar. Sa, lo kuisto. Ah. É la moitié i oubli. Eh, ah, erèzman, ou lé la pou survéyé. Ah. Eh, ou lé pi ékspèr kui, moin, ou lé in ékspèr de la kuison. In ékspèr kuison. Ouais, in ékspèr kuison, hein. É lé zoli, la, hein. In ti koulèr, la, ankor. Ah, i shanj, hein. I shanj, la. I shanj, hein. Hein, ala son koulèr, la, tout. Son koulèr lé dsou. Bin. É son koulèr, sa romont in instan, la, hein. Oui, sa mont, la. La, mi fé kui, hein, sa mèt dolo apré. Ouais. Mèt pi lalkol, mèt pi dovin, mèt pi rien. Ladan, mé poin vèrmout, zorèy, zordi, hein. Ouais. Non. Sa sé lo grin, sé ? Oui. Lé bon la ou pa ? Té, lo grin, kalité lo grin, gro, gro grin. Ouais. Donk, lo grin i kui pa tro. Donk, du kou, ma la kraz in ti pé lo zariko. Épi, bin la, ma antrinn rousir lay, in ti pé lay avèk zoignon. Lay, zoignon, é in ti pé poiv osi dedan, hein. In ti pé poiv osi dedan. In ti pé d'sèl osi, hein. Oui, é apré, mi rajout in ti pé safran. Ah, ou rajout safran ? Oui. Ah oui, parske lé zariko blan, la, i fo pi ke li lé blan apré, hein. Non, mé normalman, konm dan tan lontan, la, donk, té fé zariko blan, té mèt pa safran. Ouais, té lès sa, voilà, té lès sa blan avèk in bon gou, hein, mé té blan. Konm la, é koné, lo safran lé la, lo machin, i di mélanz in ti pé avèk. Voilà. Épi, konm Francis la di, mèt in ti pé safran. Fé plézir ali, mèt in ti pé safran. Ah, mèt in pé safran, fé plézir Francis, alor. Voilà. É bon, alor. Ouais, Francis, sa fé kuizine zordi, hein ? Bin, sé li ki prépar la tab pou mèt lo bann marmit dési. Touman. Hein ? Ou apèl ali touman oubien toumay ? Touman. Hein ? Parske ou koné, ou noré pi apèl ali toumay. Toumay. Toumay, sé lo promié zom banna la trouvé, la, lom, avan lom néandèrtal. Ah, ali mank pa rien, li, lo promié zom la, té mank in bout zorèy, mank in bout lo né, hein ? Toumay. Toumay. É la, ou apèl ali toumay. Atouman. Atouman. Atoumani. Atoumani. Hein, parske Atoumani, sé pa out non, sa ? Sé in non indien, sa, non ? Sa, sé nout ti non, nout ti non gaté. Atoumani. Sa ma tir in pé d'sèl. Hein. Calix, Atoumani Zamzam. Sa ma tir in pé d'sèl, la. La, lé bon, la, hein ? De tout fason, manz konm i lé, hein. Lé bon, la. Sa, piman, pou kosa sa ? Avèk zinzanm ? An tou ka, la koulèr lé zoli, hein ? Koulèr lé bon, li. Koulèr lé bon, nou va oir lo gou talèr. Lo gou la fine gouté, lé bon. Ah, lé bon. Voilà. Alé, sa fo pilé pou mèt dan konkonm. Ou koné maniok 5 an, ou ? Maniok 5 an. 5 an. Non. Oui, bann gro pié maniok, fo atann 5 an pou gingn maniok, eh, bien sa, la, ou koné ? Ou koné sa, sa i sort ? Oh, maniok, maniok Java. Néna pié laba, bin, maniok 5 an. Oblizé atann 5 an pou gingn lo maniok. Isi, la, zordi, mi koné pa kosa i arivé. Néna, zordi, néna zariko 10 an. Lé grin 10 an. Lo grin i kui pa. I kui pa. I fo atann 10 an pou kui. Ah. Sa ma di aou sa. Sa, la, sété sa, hein ? Eh, voilà. Mi koné pa sa. Bon, kan ti marmay, néna in boug i travay CGFOM, té apèl a lépok. Ouais, lansien GTI, la. GTI, oui. Travay avèk papa, ba, koman, bat pa tro for, ba. Pou in foi li fé in afèr, la, ouais, li di arèt. Non, mi di, bat pa tro for, moin, li pa, li ariv la kaz, li gard bann pié maniok té dan la kour, solman bann pié maniok té vien otèr konmsa. Ah. La otèr pié papay. Ouais. Gard sa, li koné pa la Pologne, sa, li lé, kosa i lé la Pologne. Déza antandi péi la Pologne. Ah. A di papa, di, ah, sa maniok la Pologne, sa. Ah. Apré, moin té pti, moin, solman moin té pti, mi di èk mon frèr, mi di, bin, la Pologne la, kosa i lé la Pologne la ? Ah. Kosa la Pologne lé ? Li osi, li koné pa la Pologne, mi di, moin, li vien pié maniok i grandi pli o. Ah, la di sa, sé sort la Pologne. Sé sort la Pologne, alor. Maniok de Frans, alor, di. Non, la Pologne. Ouais, ouais. Bin. Mé moin, ma rakont aou in zistoir. In foi, ma parti an Pologne, moin, hein. Ébin, ba, in pèlérinaz, na trè, trè lontan. É laba, ma trouv in pié d'oliv, in olivié. In olivié. 2 sièk. Sa lé posib. 2 sièk, i paré. Oui. Bin, ébin, pétèt ke li la vi Jézi pas koté li, hein. Bin oui. Bin la, ou sa fé salad, la ? Ouais, Francis la fine pil piman. Francis la pilé ? Ouais. Bin, kan li la komans pilé, la di ali arèt. Ah, pou in foi, li fé in afèr. In foi, li fé in afèr, la di ali arèt. Ah, la di ali arèt. Ouais. Ay, ay, ay. Bin, zordi, pa fé pou li. Li fé pa. Ah. É nout dalon i ariv, la. Nout dalon. Ah, mé sa, Bernard, sé lot Bernard. Hein, vien ou, Bernard ? La port lé ouvèr. Bin. É fé pa konm néna sèrtin, la di kan la port lé fèrmé, i pas par la fenèt. Ah. Bin. Pas par la fenèt, alor. Ouais, bin la. Bernard, koman i lé ? Hein ? La, dousman. Calix. Alé, mon frèr. Koman sa va ? Bien. É la, dousman. Ah. Sa va, grave. Bernard, prézant amoin in not Bernard. In not Bernard, lé a la vésèl. Hein ? Bernard, alor. Bernard, Bernard. Hein ? Ouais. Bin, sinon, sa va ? Sinon, lé la, dousman. Hein, ou la ariv tar, zordi, ou lé aspèr kui. Ouais, aspèr kui. Ou lé aspèr kui. Manz in ti kou lo spésialis d'Alix. Hein, ou la vi kosa li la fé la ? Rogard in ti kou la. Bin, mi manz pa la viann, moin. Ou manz pa la viann ? Bin. Ay, ay, ay. La pa gèp zordi. Hein ? Non, moin manz diri, in pé konkonm, pa grav, mé mani omoin. Ou manz pa la viann vréman ? Non. Sé rienk dimansh. Hein ? Semaine Sainte. Ah ben. Ben, Pâques bientôt, Pâques week-end. Oté, ben, fo di, té. Ben, nou, dan télé, nou lé in semèn an retar, hein. La, donk, sa tout moun i gard anou tout suit, la. Sa donn domoun manzé rienk lo grin avèk salad konkonm. Ben, li té di avan de dir sa, la. Ay, ay, ay. In vré kroiyan i fé son karèm. Ah, sé pa absoliman kroiyan, mé ésplik. Non, non, sa sé, sa sé in koutim. Kosa la fé pou zot kor. Lontan té konmsa. Ke soi katolik, ke soi... Mé non, sa lé dan la tèt. Sé dan la tèt, sa. Voilà. Sé pa in, ou rèspèk, mé rèspèk mon zansèt, lété konmsa. Oui, voilà. Alor, Bernard, oui, ben, l'association i avans. I avans. Promié mardi du moi, nora in atelier de cuisine pour les enfants de Deux-Rives, hein. Ah bon ? Lékol, Sainte-Suzanne, oui, Sainte-Suzanne. Ouais. É la, sé lo logo. Voilà, ben la, toultan nou té parl kalou pilon, kalou pilon. Mi di, té, sa in bon idé, Jean-Claude, la, moin, la. Fé in triko, néna in kalou èk in pilon dési. Ouais. Omoin, nora in souvenir de Kanal Austral, Piment TV. Ouais. Omoin, kan domoun la di, té, ben, marmay la té fé la kuizine vréman laba, nou la mèt lo kalou, lo pilon, hein. Ouais. Donk, i fé zoli, non, koman ou voi, ouais. Donk, sa, sé lo nouvo logo, alor, hein ? Voilà, nouvo logo, sé sa. BGK, Bernard Goût Créole. Voilà. Repas typique cuisiné à la créole, hein ? Voilà, voilà, voilà. Voilà. É donk, ou sa ansègn sa bann ti marmay dan lé zékol. Voilà. Premier mardi du mois, chaque premier mardi du mois. Oui, oui. Il y aura l'école de Sainte-Suzanne, Saint-Denis, ouais, Sainte-Marie. Au fait, sé Sainte-Marie, Saint-Denis. Voilà. Donk, ma pankor propoz Sainte-Marie, Saint-Denis, ma propoz, hein, Sainte-Marie, ma pankor, donk bientôt. Bientôt, alor. Hein ? Parske normalman, ben, ben, ou profit la, ou lans in ti mésaz, hein. Voilà, bientôt, i ariv. Hein ? Ben, hein, la télé i sèrv pou sa osi. La télé i sèrv pou sa. Itiliz ali. Iz ali, konm i di. Donk, ben, voilà lo logo. Voilà mon logo, ma di pou sa, le 1er avril, le 5 avril. Ah bon, alor. Di pa 1er avril, parske, voilà, pa, ouais, ouais, ouais. Ah, la, ben, kan lémision i pas, nou lé an plin dedan, hein. Voilà. Eh, fo pa pran sa pou in poison d'avril, hein. Non, sé pa in poison d'avril, mé kan lémision i pas, Pâques la fini. Ah, voilà. Hein, Pâques, sété la semèn dèrnièr. Voilà. É anou, konm anou té marmay vilaz, hein, marmay vilaz, toultan i éséy fé in afèr. I éséy fé in afèr pou avansé, ouais. Ouais. Sa pa bann marmay i rès lé zié fèrmé, sa. Ah. Lé zié rouv, dé. Koman li fé sa ? Si nou éséy fé in afèr, fo nou avans dan la vi, ouais. Ah. Fo pa nou rès toultan kouyon, bann gramoun lontan i di konmsa. Kan ou fé sèrtin afèr, kan ou fé in afèr, di ou mor pa kouyon. Mé bon, alor. Eh, Bernard, néna in ot Bernard la, tiens, la. Oui. In ot Bernard, in marmay Sin-Lwi. Oui. Hein ? Ah. Marmay Sin-Lwi, la. Ou lavé in afèr pou di Bernard ? Ah, pa gran shoz pou di ali, parske mi di aou, li, promié foi mi voi. Promié foi mi voi dan télé. Ouais. La, zordi mi voi an vré. Ouais. Mèm si banna i kritik in ti pé Sin-Lwi. Eh, Sin-Lwi, sé moin i kritik, lé zot koté. Ben oui, parske eh, i kritik pa son kuizine, hein ? Non, i kuizine pa. Mé li doi néna in afèr pou bat dan moun Sin-Lwi. Non, sa sé mon frèr, sa. Ah, sé out frèr, la. Bon, bah, alé, son frèr, Sin-Lwi. Mé apré, la, moin néna mon niès, tout i abit laba, mé néna bonpé de fami, la. Bonpé de fami laba. Donk, la, mi sort Tanpon, moin, Neupré. Ah, ou sort Tanpon. Mé né Tanpon, moin, pa né Sint-Sizane, moin. Ouais, ouais. Donk, o fèt, la, toultan mi té plézant avèk mon frèr, parske nou, sé nou dé ti trik konmsa, sé tou. Na rien a voir avèk bann marmay Sin-Lwi. Mé apré, lé bon. Bon, bah, apré, banna, défoi, i pran in pé pou zot. Donk, sé pa bon, i fo dir azot, hein. Parske la, eh, la, ma amenn marmay Sin-Lwi ésprè pou ou. Non, mé, hein ? Hein ? Gardé, eh, Josiane, ou antann kosa marmay la di la, hein ? Ah. La rien kont zot Sin-Lwi, hein. Eh, la, zot i règl lo problèm dirèk, hein. Li moukat son ti frèr, li moukat pa zot. Ay, ay, ay. Alor, lé bon, ben, alé, mé zot i salu, alor. Alé, mé fé in ti koukou tout lo moun Sin-Lwi, alor. Alé, tout lo moun Sin-Lwi. Bon, la, lo lapin o kurkuma. Oui. In kari lapin. Bon, apèl ali lapin o kurkuma. Ben. Konm bann zorèy i èm bien fé la, hein, mèt lo non avèk. Parèy. Anou osi mèt lo non. Ben. Hein, la, ou atann dolo partir, in ti pé. Dolo la, i sak, i a frit in ti pé d'luil, lé bon. Ouais. Ben, bon, alor, ankor kèlk minit, hein, apré nou manz. Oui, voilà. Lé bon, alor. Ben, nou atann, hein, lé déza 1h30. Ben. Ben, ankor pétèt 10, 15 minit. 15 minit, oui. 15 minit. Lé bon. 15 minit de sa. Voilà, la ou sakouy ali in kou bien. É li vien pa mové, hein. A lodèr. A lodèr, la koulèr. Apré, la, lo gou, la, lo gou lé bon mèm, hein. Hein, lo gou lé bon. La, ou la fé gouté bann ali la, non ? Hein ? Sa Calix la fé, hein. Ah, ben, Calix la pou tourn kari ke soi-dizan, mé sé Francis la fé kui. Soi-dizan ? Soi-dizan. Non, mé Francis, sété la, i vien pou donn dé zord, li. Hein, Francis ? Ah, ben oui, ben, kosa ou vé, hein. Hein, kan lé patron, rès patron. Non, lé pa patron. Hein. Mèm pa kuisto. Hein. Mé koné koman i fé, mé mi èm pa. Sa, sé lo lapin o kurkuma. O kurkuma. Hein, kan ou fé in poulé kréol la, hein, ou mèt safran osi dedan. Ben, i ariv, oui. Ou di poulé o kurkuma. Non, poulé kréol, a la kréol. Hein. Non ? Mé di in lapin kréol. Di in lapin kréol, alor. Oui. Eh, sé in lapin kréol. Sé in lapin kréol. Sé in lapin kréol, alor. Bernard, ah, ou lé èkspèr kui la. Ah, ou lé èkspèr kui. Hein, ou té pa èkspèr kui, zordi ou té èkspèr kui. Oui. Hein, alor, koman ou voi lo kari ? Lé zoli. Lé zoli ? Trè zoli, lé bien a fèr. Mi koné, parske mi manz pa, mi pé pa dir si lé bon, hein. Ouais. Parske mi rèspèk in ti pé zédi, vandredi. Ouais. Mé par kont, néna in afèr, la, la di la Jean-Claude. Ouais. Nou la touzour koni Malbar, li la touzour dan dézord, non ? Ouais. Hein ? Ma vinn dir, tiens, bon, Par la ou la ? Ma vinn dir ali, hein ? Ma di, Kali, sé koi, bon, sa la fé. Ou la pa suiv, ou la pa suiv. Ah, non, non, arèt, arèt, arèt. Di amoin konmsa. Ou la di konmsa, é tir tèt lapin. Dan la, la pa tiré, ma mèt la tèt lapin, ma mèt in bout la viann si la tèt lo lapin. Eh, mé la pi lézé, hein. Ma zot lézé. Mé an tou ka, Jean-Claude lé super. Ouais. É Calix, sé kèlkin. Té in footballeur, li té in antrénèr. Ah. Zordi, li fini ariv kuizinié. Lontan, mi té koné pa si té kuizinié, ah, té kuizinié dan bor la mèr. Non, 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 pa bor la mèr, dan bor kanal. Dan bor kanal, alor. Sou trotoir. Sou la biz. Sou la biz. Sou la biz, alor. Sou la biz. Donk, zordi, son kari, lé bien zoli, hein, lé bien a fèr. Donk, si ou lé pa marié, marié. Ah, li marié pi, li. Hein ? Konbien foi li marié ? Sé di, sa vien vit, anou, pou nou fé la fin. Bernard, Bernard. Trakas ali la. Trakas ali. Ah, trakas ali la. Ouais. La, ou mèt amoin dovan fèt akonpli. Tout lé zom, mon fanm pou di amoin non marié. Marié, té, mon marmay, si di amoin, mi di, mé marié pou koué, pou gingn koué, ma fine gingn tout. Mé, pi bezoin rien, non, moin, invit anou. Mé fé la fèt. Fé la fèt. Bon, non, Bernard, Bernard Saint-Louis. Fé, fé, fé. Alor, mèrsi bien pou lo ti koudmin, parske lo sivé, anfin, lo sivé, non, lo kari, bon, non, lo lapin o kurkuma. Kurkuma. Hein, bèl in ti pé d'min osi dedan, sa, non ? Ah, oui. Parske ou fé rovnir la viann la, non ? Calix, Calix, sa fé tout. Ta maman té fé dé sou, la min, la min, la min. Eh, li fé kui manzé, li. Li gingn, li. Sé moin, li fé pa sa, moin, non, li la pa di, sé madam, sinon sé Jeffy. Ah, dakor. Alor, bin, ékout, hein, zordi, nou sanz in ti pé, nou manz pa atèr la, nou sa manz in kou su in pié d'boi. Voilà. Lé bon ? Konm si nou lé an piknik. Piknik dan la kour. Bin, parske la kour lé gran, nou sa manz in pié d'boi, nou sa manz in pié d'boi, nou sa manz dan lo zardin. Lé bon. Jean-Claude. Hein. Té, ala, na marmay Sin-Lwi la, marmay Sin-Lwi la. Di pa marmay Sin-Lwi, in zour, mi fé in bisik por pou zot laba. Lé bon. Sé koi, ah, bisik por ? Lot koté. Lot koté. Bon, lé bon, alor. Zot va oir koman lé bon. Lé bon. Ah oui. Hein ? Inkièt pa, mèrsi, Bernard. Mèrsi. Mèrsi. Bon, bin, lé bon, alor. Donk, i mèt tout dan bol la, la. Voilà. É apré, i amèn, nou sa manzé anlèr laba, laba. Néna in tab rouz dan fon laba, la. Sé sa. Nou sa manzé su tab rouz dan fon laba. Voilà, piknik dan la kour. Eh, mé la sanzé, alor. I manz dosou pié d'boi, astèr. Hein ? Alor, zot i manz sou pié d'boi, hein ? Bin oui, in ti piknik dan la kour. In piknik dan la kour. Ouais. Hein ? Ah bin, i fé sho. I fé sho. Bin, Calix, mèrsi bien pou lo repa. Ah bin, sé moin i remèrsi azot ankor d'èt vni la, hein. Mèrsi bien pou lo, si la pa zot, moin pa la, hein. Ah ouais, koman sa ? Koman sa ? É, koman i di, Atoumane ? Atoumani. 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 Hein, Francis. Oui. Hein, mèrsi bien pou lo ti koudmin. Ah, bin, parske normalman, mi fé pa gran shoz, hein. Ouais, mé non, bin, moin la délégé, moin la délégé. Ou la délégé, voilà, voilà, hein. Mi koné mon dalon, konm bann mèr i fé la, hein, i donn délégasion. Ah, moin, ma pa pouvoir sa, moin. Ouais. Pouvoir konmsa, alor. Ah, nou, nou, ti pouvoir. É konm lo mèr Sint-Mari, li. Ah, akoz ou sit lo mèr Sint-Mari konmsa, sa, nout kamarad, sa, té. Ah, bon, ah, la gog i antann sa, li lé kontan, i sit son non, la. Ah. Li fé bon travay pou football, li, Sint-Mari. Ah, bin, lé bon, alor. Méyèr lékip La Rényon an se moman. Lé kou d'kèr, la, pa de problèm, nou pé doné. Hein, lé kou d'pié, non. Ah. Rienk dan football. Bernard. Oui. Alor, konmsa, zordi, nou gout in ti pé kari. Bin, alé, karèm, li. Mi gingn pa gouté, mé mi oi lé zoli, i doi èt, normalman, i doi èt bon, hein, Calix, sa i fé kui, la, na rienk lé grin avèk konkonm. Oui, bin, nou rèspèk in pé, parske zordi zédi sin, épi vandredi domin. Ouais. Mé domoun kan i gard anou la, hein, zédi sin, vandredi fine pasé, hein. Ah bon, bin, nou na touzour in semèn de rotar, nou, hein, koné, hein. Lo fout di domoun, bin, Bernard, Bernard Saint-Louis. Bin oui, mèrsi bien d'invit amoin isi. Ouais. Ah oui. Fé big up, fé big up Kanal Austral. Big up Kanal Austral. É bon, alor. Tout dalon Saint-Louis. Tout dalon Saint-Louis. É apré la, bann dalon, bann dalon. Boug la lé pa méshan, li. Ah oui, sé in bon boug la. La, mi koné ali, sété. Non, parske la, anfin, non, mèm sa, té, bin, eh, pa bezoin 50 solision pou oir in boug, hein. Konbien d'an la ? Bon, nou lé la. É la, ou la pri sa ? Sa fé. Oui. Hein ? Ah, lé bon, hein ? Lé bon ? Ah oui. Hein, manz la natir. Bin. La rivièr i koul dan fon la tout de suit. Oui. Avèk la shalèr an se moman, i fé sho laba, fé boi é tout. Mé la, lé méyèr. La, nou aprési myé lo ti kari. Lé bon, alor, ok. Voilà. É nou di mèrsi Calix. Mèrsi Calix, mèrsi tout le monde. Ouais. É shanzman de plas, sé trè intérésan, hein. Hein. Ah, méyèr la, la shalèr, fo lé la, livèr, fo lé laba. Bon, alor. Mèrsi, Calix, ok, alor. Bin, mèrsi bien tout le monde, alor, hein. Bon appétit, hein. La proshèn foi. Bon appétit. Hein ? Alé, bin, à bientôt sur Kanal Austral, sur Piment TV. Alé. Néna in pé moin dan lo do, mé lé pa grav, hein. Mi koné azot déza. Bon. Big up. ti zinzanm. Lo kosto, ouais, sé in bon madam, kafé, i ariv. Gato. Mé la, lo ti kafé ladan. Gato. Gato, tout ladan. Eh, sa, kèk sa, sa. Eh, la, nou manz la natir, lé annuiyan, la, parske la, fo fé plis de shemin, la. Bin. Paté kréol. Sé koi sa, paté kréol ? Non. Paté kréol. Di pa zot rien, sa, ti gato la ? Ti gato dan tan lontan, dan tan lontan. Bonbon gra ? Bonbon gra. Ah, ouais, mi koné, moin, bonbon gra. Ouais, sa, bonbon gra la, sa, sé in gato mi té yèm, sa. Koman shinoi té apèl ? A shak foi papa té rant, té amenn in ti, avan té donn aou sa dan in ti papié la. Ti papié gra. Voilà. Oui. Ah, sa té bon, sa. Bonbon gra. Ouais, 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 bonbon gra. Apré, lavé bonbon. Sikré doz. Bon, nou rès an kréol, hein. Lavé in ot afèr, bonbon mièl. Bonbon mièl, oui. Bonbon mièl. Eh, bin, la fine manz bonbon gra, ou ? Koman lé bonbon gra ? Ah, Sin-Lwi, la, sa. Mé la, alor, èk bonbon la rourou, té donn ti kafé, sa. Té donn ti kafé, la. Oh, lé sho, la. Oh, lé sho. Ou vé kafé, ou ? Oui. Lé bon, la. Bon, bin, bien, la. Ah, ou koné bonbon gra, hein. Lé bon, alor, hein. Solman la, i fé plézir, ouais, in ti kafé konmsa, hein. Ah, lé zoli. Avèk in ti bonbon gra, famizièl, hein. Eh, mi di sa sinsèrman, famizièl, hein. Ou a Kanal Austral, la. Famizièl, sa va, la. I évolu pli vit k'an fo. Parske mintnan, na kafé. Bon, sa, lavé poin. Lavé poin, ouais. La poin, té sibvansion, la poin. Sibvansion, la, eh, mèm sibvansion, la poin, na lo kafé. Ah, bin oui. Eh. La touzour in moun pou amenn in pé kafé pou nou. Touzour in moun, hein. Eh, mé nou di sa, banna i di, ékout amoin, banna i di Jean-Claude, Jean-Claude Coindin, li néna in bon kèr. Li néna in bon kèr, ouais. Na mèm kafé k'apré larzan. Na mèm kafé k'apré larzan. Eh, Jean-Claude. Ah, ou la kas lé kui, ouais, donk ou talèr sa, vas-y. Tiens, alé, bon, ankor, du coup. Hein, mi tinn téléfone, voilà. Mi tinn té kaméra. Bernard. Tinn kaméra, moin, la. Kèl sibvansion Kanal Austral i gingn, li ? Hein ? Kèl sibvansion ? Sé pa rien. Tout shèn télé La Rényon i gingn sibvansion. Oui, mé lé pa grav, sa. Bondié, lé la. Lé pa sa, lé pa késtion grav. Konm talèr, mi di Jean-Claude, alon fé lémision. Li di amoin, si li fé, sa i kré in présédan pou lézot. Mé apré, fo pa na déprésion. Atann, ékout amoin, Bernard. Ékout amoin. Ba di li fé préférans. Mé Jean-Claude, si domin matin, li di, té, fé préférans, akoz tèl kanal, li donn 350 000, amoin, moin na zéro. Non, si fo trouv in pé lézé. Eh, sa nou di, pou mèm, li travay la, té. Eh, ofèt, la, ou koné kosa i spas, ofèt, la, nou, zordi, nou lé koni, hein, gras a se mésyé-la, mésyé Coindin. Néna afèr pou domann amoin la, koi. Ah, non, non, atann, atann. Néna afèr pou domandé. Atann, atann. Hein ? Non. La pèr, moin, sété. Non, la pa rien. Ofèt, la, ou koné kosa, ou ? Ofèt, nou lé la. Li, déza, li fé konèt anou le piblik, lé déza in bone shoz. Ouais. Hein ? Mé zordi, moin mèm, lé kontan, oui, le piblik i koné amoin, donk, mi pé avans. Mé la, dé trik a fèr, i avans. Ouais. É an kontan, mi di aou mèrsi ankor in foi. Mésyé Jean-Claude, hein. Di mèrsi Kanal Austral. Mèrsi Kanal Austral. Ah, Jean-Claude Coindin avan, apré Kanal Austral. Ah, sé vré. Alé, nou artrouv, nou artrouv, nou artrouv. Alé, big up Kanal Austral. Alé, lémision fini la, fini la. Alé. Fini la. Pas dan zigzag sou pié létshi. Ouais, sé vré. Zigzag sou pié létshi, bin. Alé. Pas sa. Lé bon. Solman, moin la di la vérité, moin, hein. Ouais. Gard nou tout, hein, tout zanfan parèy, hein. Ouais. Trèt pa inn, hein, mé in zour va arivé, va donn anou in ti koudmin. In zour, pou linstan, nou fé avèk sak nou néna. Bondié i èd anou la. Lé bon. Eh, sé la, na plan porté, la, fouy sa. Plan porté. Ah, bon, li bezoin PV, sa. Hein ? Non, non, sa sé fouy a pin. Non, non, son nom, mon porté. Oui, mé sé plan porté. Fouy a pin. É tout sa, sé lé plan porté. Voilà. Ou na réstoran, Jean-Claude ? Mé kan i rès kari, i fo doné. Jean-Claude, ou na réstoran, la ? Eh, la sé plan porté. La kuizine la fini, la, hein ? Mé pa vandu. Hein ? Pa vandu. Ah, voilà. Tout domoun sa va fé in bakèt. Ah, take away, take away. Koman i di sa an anglé, take away ? Take away. Voilà, take away. Shakinn zot ti bakèt. Shakinn zot ti bakèt. Shakinn sa va avèk dé konkonm, in fouy a pin. Eh sa bin, konkonm la kour, sa, voilà. Konkonm dan la kour laba, non, pa lo sou pié laba, hein. Fouy a pin la kour, tout. Bin, fouy a pin la kour. Di sak i vé dé bransh, dé fèy, koman i apèl ? Kat épis, sé trapé. Néna. Non, mé isi, partaz. Voilà. Kan néna, i fo partazé. Lé bon, alor. Oh là là. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion. La, bann boug la stasion Tamoil. Oui. Toultan gard Kanal Austral, lé kontan. Hein. La di boug Sin-Zozèf la tay in pé son moustas. Mi di, ah, ou mèm alé di alé. Hein. Mé apré, na mésyé Tarné. Mésyé ? Mésyé Tarné, sé pa li lé amouré Niela, di amoin, kan mont laò la, anbras in kou Niela pou moin, mi di, hein. Mi di, Niela, sa désann la stasion Tamoil, li va ni anbras aou. Bon. Fo sa mèt lésans anba. Fé in ti koukou, Tamoil. Bon, bin, mi Tamoil, Tamoil, èk sé Sin-Lwi, la rivièr Sin-Lwi. Mé bon, alor, ok. Ah, bon, alé, mi Big up, Kanal Austral. Mèrsi bokou. Hein ? Mi piouk. Bonjour à tous les amis de Saint-Louis. Lé bon, ok. La di amoin, di bonjour, ali di bonjour. Tané, bin, aou di. Hein ? Apré, mi di konmsa, eh, aou, anmèrd pa fanm demoun, hein. Son mari vien rod dézòd. La di amoin, non, sa lé amikal, sa, li lé kontan, waouh. Bin oui, i fé plézir. Bin, moin osi, mi lé kontan. Di, arèt mon ti loto a kaz zavoka. Ah, bin, si li vien la, bin, évidaman. Eh, zamé, zamé vi, moin, mon ti loto. Ah, ou la pa ni ou konm li té si lo toi. Moin la di, la di, fé gadang, gadang, la fé dézord. Sé koi, sé lo dézord ? Alé, bin, nou retrouv. Nou retrouv. Sa, Sin-Lwi ? Tamoil. Tamoil, Sin-Lwi, la.